Ek kuppiyan ole Buddho no maribo de, oni honani. Ek kuppiyan ole iye no maribo, bujo? Ek kuppiya. E muiyo ek kuppiya guri agonge, bujo? Te bobo lole no paribo. Bujo? E tui bobo lole pakka ghor baccho. He? Pakka ghor no bado tui. Accha, bujo, dugu. Ekhon to Buddhor wan sejanye, ta buji paillu. Ta to mar edokke de ai. Gyan, kusol, ini loi thele, te suk guri paribo, te dugottun ki mukto oi paribo. Ogyan guri thele, okusol, trishna loi thele, no paribo Buddho dhormo. Bujo? MA bacche patto noi, BA bacche patto noi, bujon? Bujon ei? Ei je mui ham gora bade noi, bujon? Buddho mote hormore dhongso goro, hormore khoy goro, hormore golle punojonmo oye. Joto ham guribe, toto punojonmo oi. Punojonmo ole ene duk pai. Iya songsarot bek hadakkari guri manuj, mui to degongotte aro 20-25 bojor aro no bari age. Sekke hi guribe se? Te sagori o nei ya. Te hi guribo gure? Ei no paribo loi. Ei. No paribo ar kuni ar. Sekke bajjon de dhoni manjo ji, dhoni manjo pua, raja ji, ta orotto lab guri bajjon. Te gorib manjo pua no paribo. Gorib manjo pua tahole no hobake te bhat khaide oye de. Sekke ta obo neki dhoni, raja. Mui do murim bili mone gojjong. Se jaga bole agonge. Rani ei jagan dilo. Te manje ini dedon. Mui mone gojjonge, more kichu no dibi ak. E mojjong. Bujhoj? Ta na, tenga poije duri no pare. Bajar guri no pare. Hojarot bhat hei no pare. Sa doganot sa hei no pare. Nena poije do di no pare. Bujhoj? Ta, mui thakur dekko bo, dedo dai. E mamba bili aro moja, oto to han, nasta moja, muri, mui siyan era no hom. Bujhoj? Hi diye? Nasta moja. E oto jade jade dino do han, bili di aro. Mui siyan era no hom, bujhoj? Mui siyan era hi diye? E mamba moja iye, bujhoj? Igun iye mana gase lo uribe. Bujhoj? Oto oto bili aro han, nasta han, bujhoj? Ei sini khite goronde pet purede. Ei, Bimulendu bappo thakur oye. Idu ecche tero mojji. More hotte tera gorot ja puribo hor. Mo kiya nadinore marba hora sara diye puribo goi hor. Ekkena marba hora hembe hor nun baje giye. Accha, ta to nadin age hiye na. Te tahole igun hulu marba hora hulu goi ba. Bujhoj? Ei asa, mui te ei te marba hora te more. Ile re, era ule marba hora te kheno bang mui. Gorot thake kheyong. Bujhoj? Nun baje baje de. Te bujilunge. Bimulendu babu te neke baje ta to nadin ragede. Nadin noi loi jago. Te moto to nadin nei. Te ukune te daun, ukune bujhoj? Sa, khoi bojore te marba hora he bat theke. Karon bujhoj? E dinot pari uri thakur oi. No pari uri. Te Bangladeshot thakur do sele ki lagette? Jibo dina serbuo. Pudobo tinnuo. Te thakur oiyo. Te jiye jibek sue. Pudobo jibek sue. Bujhoj? Prai puro buro buro thakur tone sidokke. Bujhoj? Ekka ugua buro thakur buro oye. Tare bele song no diyon, se abor gilo. Hode angare song no de. Tattun jiye honde serbuo. Pudobo agon. Te jiye honde ami dibong. Manje no dibi. Ki ta jibone hi honde? Ei, accha. Tattun jiye age hi na. Te tomare hono dibo. Tale tumi muribe de noi. Igun jiye age ni? Jiye age ne hona? Tattun jiye age na jiye de do? Ei, bhikkhu ole do holo ubatte, Buddho sob sob ubatte no jane. Bohu bar ubatte yong. Juro uri jange Buddho. Ene iyot ubatte no thang. Ita jedok o, onyo onyo da iyot ubatte no thang. Iyot ene niyom mujin dedon, Buddho. Jode onyo onyo da bohu bar ubatte yong, dedon Buddho. Iyot no thang. Ya bunang ya, iyot to puro chabi Buddho le. Thik age. Ek hawa da yo mon mote or. Dole agon guri or. Yo, ama chana mui hange thonani prai pang. E jummo thon. Jummo sak patte. Bekkani pai. Ei je meni aro riyonge 10 bojor. Rudua. Sidu no pai ar. Bujoj? E hobi, tobi no pai. Bujoj? Idu bekkani pai kuni. Ade Buddho oye de, sanye ole thebar, bujoj? Ei je ranga bacche tun no loro te, bujoj? Bujoj? Iyot hi je Changma do pai, ho. Nana hono pai, bujoj? Lajele gom gor. Tumi yo pap kamani no gojjo, bujoj? Gyan, Kusol loi thele suk oi, mukto oi pare. Yo, suk joma goro, punyo joma goro, bujoj? Pap joma no gojjo, duk joma no gojjo. Hi joma? Suk joma guribong, punyo joma guribong, duk joma no guribong, pap joma no guribong, bujoj? Ye tumi suk joma goro, punyo joma goro, te suk obo, bujoj? Hona? Punyo joma guribong, suk joma guribong, pap joma gotton noi, duk joma no guribong, te toma suk oi jebo, bujoj? Oi jeben, sadhu bad jebo.